Birinci bölük bitti. Niçin keyifleriniz? Bizde keyifsizlik işi. Konsert Big Shep super super prim. Әле самый қызығы екінші бөлікте. Бірінші вообще-то біз бірде тенефис жасамай концертларда бұл жылы енді фотомашасыз сұрауы бойынша тенефис жасадық. Соның көрі самый мясысы екінші бөлікте. Ничек сізге ол фотомашасы? Ну, фотомашасы. Ол файнал. Ол өзінің ғана қос тамашасы. Оның башқасымен жауыштырылды ма? Фай кешті. Алла шүкір. Рахат. Оның Зур-зур уңышлар сізге екінші бөлікте күтеміз. Яхшы хәбәрләр белән генә очрашулар насып булсын. Без сезне бик яратабыз, бик зур хөрмәтебез. Алла берсә киләсе елларга да күрешик. Рәхмәт сезгә, Уфа. Очень хорошо. Здравия придумал. Я еще не когда поддерживаю, я не знаю.